Palummella, zompa e vola, addò sta nennella mia. Nun fermarte pe' la via, vola e zompa a chella là. Vancell' a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Vancell' a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Palummella, vola vola, alla rosa de sto core. Nun ce sta cchiù bello sciore ca t'avessa da piacere. Vancell' a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Vancell' a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Na casarella pittata rosa, 'ncopp' 'e Camaldole vurria tenè. Piccerenella, 'o sposo e 'a sposa, comm' 'a na connola pe' me e pe' te. Tuppete, tuppete, me ritirasse, tu che di grazia vieni a rapire. Quando è facile, tutto difficile, si ha da succedere, succederà. Quando è facile, tutto difficile, si ha da succedere, succederà. Quando è facile, tutto difficile, si ha da succedere, succederà. Quando è facile, tutto difficile, si ha da succedere. Benissimo signori, la più cordiale buonasera dal sottoscritto Cleo e da Smav TV. Nuova sigla, come vedete, nuova sigla di apertura. Succederà. Ma questi modi frigida, tazza caffè parita, sotto tenito zucchero e non pa marosina, e tanto che già buca, e tanto che già gira, o dolce sotto tazza fino a bocca ma Vurria Sperando che questa nuova sigla vi piaccia, va bene? Ciao Maria Giovanna Cioffi, buonasera e ben affacciandoto. sapè pecché si me vedite. E bando agli scherzi, bando alle ciance, andiamo con il primo brano in programma. Facite sempre 'a faccia amariggiata, ma voi quanto cchiù brutta vi facite. Il primo brano ce lo fa ascoltare Mario e Francesco Merola con L'ultimo emigrante. Questo brano va in dedica per tutti gli emigranti in ascolto. Cchiù bella Arrivano d' 'o mare e dint' all'uocchie terra assai lontana nun portano bandiere ma solo 'na speranza dint' 'o core. E quando veco a tutta chesta gente, mi pare pare a me tant'anni fa, lassavo solo Napoli chiagnendo, e America cercava la verità. Tu che sei stato l'ultimo emigrante, me l'hai Na varca cient storie Pecché sta gente America sta ccà. Buonasera a te, ciao Rosalba, Rosalia, scusami, Giappetto. Salutiamo anche a Paolo Mauro, buonasera, buon entrato. Cercato dint' 'o core 'a verità Pecché guardammo e nun facimmo niente Chesta è na storia 'e tantu tiempo fa. Tu ca si stato l'urdemo emigrante, me l'hê 'mparato tu 'sta verità, soltanto a te faccio giudicà 'sta gente, ca niente c'è rimasto pe campà. Tu ca si stato l'urdemo emigrante, pe tutto 'o munno 'a voce 'e 'sta città, ma 'sta voce canta sulamente pe chi ancora cerca 'a libertà, 'a voce pe sunnà. Si tu Benissimo! Francesco e Mario Merola, l'ultimo emigrante. Ragazzi, fatemi sapere se vi piace la nuova sigla, forza, vi piace o mettiamo quella di prima? Vediamo un po' il sondaggio, forza. Che facciamo? Lasciamo questo o quello di prima? Ciao Luigi Salumi, buonasera a te. Addò sta nella via, l'ho fermata per la via, vuole zomba quella là. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Palummella, vola vola, alla rosa di sto core. Nun ce sta cchiù bello sciore, ca t'avessa da piacere. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma Benissimo signori, si parte con il prossimo brano in programma. mia, dincello tu. Vancella E il prossimo brano ce lo fa ascoltare il grandissimo amico Nino Forte. dicere ca io Il brano in questione è Mi manchi, Nino Forte. Buonasera Maria Terese cantante. Dentro il sole del mattino mi manchi come l'acqua che si beva. Tu mi manchi come l'aria che respira. Mi manchi quanto mi manchi. Mi manchi dint' 'a notte senza sonno. Mi manchi quando è tarda e scende 'a sera. Tu mi manchi, e te cerco 'int' 'e preghiere. Mi manchi, mi manchi e vorrei, sì vorrei. Vorrei che fossi qui, dove sei, cosa fai? Forse mi penserai che farò senza te di questa vita mia. Dove sei? Cosa fai? Hai già mangiato? No, senza te oramai io fame più non ho. E dimmi un po', tu che sai capire che sta qua, tornerai, tornerò, ma non si può campare così. Dove sei? Cosa fai? Perché non torni qui senza te? Oramai mi manchi tanto, sai. Mi manchi e tu sai quanto mi manca. Mi manchi e te cerco in ta stazione. Tu mi manchi e ti canto sta canzone. Mi manchi, mi manchi e vorrei, sì vorrei, vorrei che fossi qui dove sei, cosa fai? Forse mi penserai che farò Condividete il video sul vostro profilo, forza! Condividete con i vostri amici, ragazzi. Ciao Giovanni Sepe! Hai già mangiato no? Buon anno a te e famiglia, caro! Oramai io fame più non ho. E dimmi un po' tu che sai capire che sta qua. Tornerai, tornerò, ma non si può campare così. Dove sei, cosa fai? Perché non torni qui? Senza te oramai mi manchi. Ed era la voce di Nino Forte col brano Mi manchi. Palmella Gio Casanova! Ah, Weir, e che ci fai, femmine? Scherzo, Gio! Stave nella via, non fermarti per la via, vuole zomba che la la. Cancella dicere che io Vi ricordo che siamo in ascolto di Smav TV, mi moro la TV dei giovani. Palomma mia, palomma mia, dincella tu Potete ascoltarci anche per radio su Radio Caserta Web, trovate l'applicazione sul vostro Play Store. È un'applicazione da scaricare, ragazzi, è gratis. Cancella dicere che io mi moro Palomma mia, palomma mia, dincella tu E si va con il prossimo brano, la voce è quella di Emiliana Cantoni con È una maledizione. Palmella Grazie Giù. Provo ormai, si resta pure te ne vai. Per me è la stessa cosa, sai, non sento più dolore e poi ha cominciato tutto il capo a me vedere ancora sguigliata. Non voglio fare più amore, no. Io mi sono imparata a cancellare e cattiverie che sai fare e non mi fanno niente più le lacrime che chiagni tu se l'emozione se ne va non riesci più a Ciao Carmela Rovelli. Ma nun te saccio odià, che brutta delusione, che me saputo dà. Nun me sapeva accarezzà quando veneva a te cercà come una freve. Si passata, è una maledizione, si torna insieme a te, perché non mi va bene, 'o male che a me, sti cose me ne date tu, e nun te le pigliate più, e me imparate a diventare cattiva come a te. Ciao Milena, buonasera, a te tutto Milano. Tenesse più rispetto 'e me si ritornasse insieme a te nun può cagnare si accussì si bravo sulo a fa murì e nun me fanno niente cchiù 'e cose ca me dice tu e nun 'e sento manco cchiù è una maledizione ma nun te saccio odià che brutta delusione che me saputo dà nun me sapeva accarezzà quando veneva a te cercà come una freve si passata è una Bene, bene, maledizione Milena. si torna insieme a te perché non mi va bene 'o male che a me Yes, tutto bene. Tu e nun te le pigliate più e me imparate a diventare cattiva come a te come a te ste cose me le date tu e nun te le pigliate più e me imparate a diventare cattiva come a te. Ed era così Emiliana Cantone con È una maledizione. E andiamo con la musica. Pamela, come vola, a stare nella via, non fermarsi per la via, vuole zomba quella là. Vancella dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Vancella dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Palomella, vola vola, alla rosa di sto cuore. Non ci spazio, bello sole, cada vez sarà piacere. Vancella dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Vancella dicere Amici, vi ricordo che tutte le sere alle ore 18 più o meno noi siamo in diretta radio. Quindi potete ascoltarci sia su Smav TV qui live su Facebook e nonché su Radio Caserta Web a cui io vi invito a scaricare l'applicazione perché è del tutto gratis, ok? Quindi scaricatevi l'applicazione. Andate sul vostro Play Store e scrivete Radio Caserta Web e non ve ne pentirete. Allora andiamo con la musica. che io mi moro, palomma E andiamo a dedicare qualche brano. Questo brano qua lo vado a dedicare all'amico Giovanni Sepe, che è un nostro nuovo radioascoltatore. Per te, Gio, ho scelto Franco Ricciardi con Promessa mancata, sperando che sia di tuo gradimento. Ciao Giulio Gioia, ciao Mario Cobine. Promessa, promessa mancata, appuntamento fatto e mai mantenuto, per quanta volta solo t'aggia aspettata, facendo un milione telefonate, correva a tua fatica e non ci stiva mai, parlava con me sola e mi sbattevo cuore, sono stato senza macchina e veniva a bere, pensavo sulle correre e veniva a te. Nun voglio sapere niente, stasera ci vedremo. Scina abbascio palazzo, nu vaso e ci appennimo, sai che non mio casa. Chiagno nei panni spasa, ma sino all'agno mi chiama, mi hanno cantato i compagni, sono stato incatastato. O sai come sono fatta, t'ho promesso una vita, ma già sei ti, che ha tradito, sono stata abituata, c'era piccerilla mamma, che mi chiamava quando da ritiro papà, che c'ha capito, non c'ha, non pare mai ero pane, non ti grippamo, non cagno, mi serve nero nare. E una, due, tre, quattro, 500 e stiamo a posta frata, basta ne? Push e roche, a gallo che sciacca, non riesce, o sai come fornisce, boom, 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 o sento groove, mo, ma sti buffoni ando da Ude, c'è sempre Ciao Genio Diego Brigant, Brigitte, dopo la vado a vedere, facciamo ascoltare una di quelle delle tue canzoni, tranquillo. Ma quanta volta solo t'aggia aspettato, facendo un milione telefonate, correva a tua fatica e non ci stiva mai, parlava con me sola e mi sbattevo cuore, sono stato senza macchina. Come c'è scritto su YouTube? Duo Genio? Sulle correre e venia a te. Vai piano piano, tengo la fan. E l'inseguimento tengo 20 anni, a ti 20 anni, fai 40 anni. Ma Roma ne pente, ma è troppo tardi, allora ra. Faccia vetrata come me ra. Da un mirino l'amore che non posso cutare. Nascoste terremoto, picciami sì, mote. Sti piragni fanno a roccia, mi seguono ancora. Caparo far west, sparo con Ramon. Casmora, Ambress, sono cresciuto ancora. Non ti prometto che torni sicuro è sulla morte. Ma ro da vuoto, da vuoto, ti trovo sempre loco. Coppo quattro rote, casa fanno quattro notte. Vengono quattro quattro, da una botta e da capote. Ma se mi scapotto me ne fotto, KTM. Gramma appuntamento per di mano, chiama viene. Oh, e biloco, fui te no. Io ti prometto stanotte non muoro. Promessa, promessa mancata, appuntamento fatto e mai mantenuto, per quanta volta solo t'aggia aspettato, facendo un milione telefonate, correva a tua fatica e non ci stiva mai, parlava con me sola e mi sbattevo cuore, sono stato senza macchina e veniva a bere, pensavo sulle correre e venia a te. Benissimo, allora andiamo con la musica. Palmella, zombe vola, addossate nella via, non fermate per la via, vuole zomba che la la. Benissimo, siccome noi siamo abituati a mantenere le promesse ed essere super veloci, eccolo qua che arriva il duo genio con Voglio un'altra donna. Tutto per voi. metà di un secolo. Io ho visto la tua madre che piangeva lacrime d'argento. E indovina quel che ho. Non mi sono mai fermato e non sono stato mai in tempo. E dormivo sulla moto. E ho scoperto che nel cuore ci rimangono le spine. E salutiamo su questo brano il mio nipotino Alfonso Verdicchio. Un saluto a te e l'amico Salvatore. Buon ascolto. Vicino e con te dormire. Ti voglio forse dire, la mia luna sta piangendo e io sto per sposarmi, ma adesso è troppo tardi. Voglio un'altra donna per svegliarmi e dormivo sull'amore. E ho scoperto che nel cuore rimangono le spine e la vita è un imbroglio. Questa notte voglio farti ma non voglio più la fine. Voglio un'altra donna, ma adesso è troppo tardi. Ciao Felice, buon ascolto anche a te. Donna, ma adesso è troppo tardi. Voglio un'altra donna, ma adesso è troppo tardi. Voglio un'altra donna, ma adesso è troppo tardi. Giorni nuovi giorni che mi stanno assai distanti. Allora il nome della radio è Radio Caserta Web, da poter scaricare sul vostro Play Store. Giorni nuovi giorni che mi stanno assai distanti. Io voglio un'altra donna, ma adesso è troppo tardi. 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 Io voglio un'altra donna, ma adesso è troppo tardi. Voglio un'altra donna. Voglio un'altra donna, il duo Genio. Ciao Vittoria Caliendo, buonasera. Palummella, zompa e vola, addò sta nennella mia. Nun fermarte pe' la via, vola e zompa a chella là. Vancella a dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Vancella a dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, dincello E andiamo con il prossimo brano che ce l'ha chiesto l'amica Rosalia Cipetto con Tony Colombo, Amore, Amore. Su questo brano andiamo a salutare ancora una volta a mio nipote Alfonso Verdicchio con l'amico Salvatore, detto Totore. Via con Tony Colombo, Amore, Amore. A guerra Milè, ma nascogna 'a faccia. La risposta al dubbio che verrà Cancellerò ogni tuo pensiero brutto che farai La particolarità è che non hai raccontato mai bugie E nei giorni che ti crescono di più Ti ritrovi un batticuore Ma succede pure a me Amore, amore, lasciati andare Va bene Milena, controlla! Continua a respirare Amore, amore, fammi sognare Sussurrandomi una frase a due parole Si può arrossire, non è banale Anche se la storia un po' di tempo c'ha Dammi almeno mezzo Grazie, secolo Milena. Canto che per me non è mai tanto Spero che non finirà Amore, amore so Siamo in diretta contemporaneamente anche su Radio Caserta Web. Scaricate l'applicazione sul vostro Play Store, scrivete Radio Caserta Web. Trovami, mi puoi leggere nei libri di poesie. O chiamami, la rubrica del tuo cuore è un nome il mio. Senza mai difficoltà, ti prometto ancora amore, amore mio. Siamo vita per la vita che verrà, Noi che conosciamo già la bellezza che sarà Amore, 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 lasciati andare Chiudo gli occhi e ti continuo a respirare. Amore, amore, fammi sognare Sussurrandomi una frase a due parole Si può arrossire, Ma che fa? non è banale A quest'età Anche se la storia un po' di tempo c'ha Dammi almeno mezzo secolo di incanto Anche se non è mai tanto Spero che non finirà Amore, amore, so dove andare E con te vicino so di non sbagliare Quando è dura la salita ci sei tu Hai ragione Milena, a proposito, ma a Befana mia la aiuta, Giorgio, ma già trovare a Befana, che sarà frutta a benzina, Milena, mo la metto subito, la metto in moto, aspetta. Mamma, mamma, eccola qua. Ci ha fatto bene, Milena. Palmella, zombe vola, accostare nella via, non fermate per la via, vuole zomba che la la. Ancella dicere che io mi moro Paloma mia, paloma mia, vincella tu Ancella dicere che io mi moro Paloma mia, paloma mia, vincella tu Allora siete in ascolto di Smav TV e con Radio Caserta Web in contemporaneo. Allora signori scaricatevi l'applicazione, andate sul vostro Play Store e scrivete Radio Caserta Web. Ci potete ascoltare tranquillamente dal telefonino. Ancella dicere che io mi moro Paloma Na casarella pittata rosa. Amici, potete intervenire in diretta radio chiamando al numero che vedete in sovraimpresso. Chiamando potrete parlare in diretta radio. Va bene, fatelo. Vurria tenè piccerenella 'o sposi 'a sposa. Prossimo brano lo vado a dedicare interamente per l'amica Milena. Mile, abbiamo cambiato la sigla, ti piace? E la prossimo brano ce lo fa ascoltare Rosario Miraggio con Io voglio a te. Tutto per te, Milena. Nun è 'o stesso ammore ca l'ammore me pò dà. Si te cerco dint' 'a n'ata storia, Eppure si te sto scrivendo l'ultima canzone, niente può cagnà. Sotto a sti mani ci stai tu, quando accarezzi 'e note, dint' 'e respiri ci vuò tu. Guagliù, buona Befana a tutti, buona Befana a tutti. Voglio a te, dint' 'e sette note 'e 'na canzone, io voglio a te, pe' cantà ca voce 'e chistu core, addò fernesce 'o male ce stai tu, addò accummencia n'ata vita tu, addò ce truove tutto 'o bene ca voglio a te, l'aggio scritto pure 'int' 'e canzone, nuje parla 'e te, pure si tu nun l'hai mai capito, vulesse ca nun t'aspettasse cchiù, st'ammore ca nun 'e vuluto tu. E Vittoria, ci vuole la mazza nuova. Compraci la mazza. Allora io voglio a te, ma abbiamo una diretta, andiamo a dire pronto. Pronto? Pronto, pronto Clemente, sono io, ci sono. Come stai? Ciao, da dove ci segui? Da Modena. Modena, un abbraccio a tutto Modena. Io sono siciliano, però abito a Modena, Clemente. Perfetto, hai scaricato l'applicazione così ci ascolti? La scarico dopo. Ah, ok, mi fa piacere. Senti, cosa posso farti ascoltare? Ti vorrei chiedere una cosa, se mi fai ascoltare Tony Colombo con la nuova Amore, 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 l'ultimo CD Già che ha fatto. l'ho passata quella lì. Allora ti amo da impazzire, sempre Tony Colombo. Allora, uno di Tono Colomba, l'ultima, va bene? Sì, ok, l'ultima, quella, l'ultimo CD che ha fatto poco. Sicuramente, sicuramente. Ok. Ti ringrazio. Grazie Clementino, mo Ciao. dammi il numero così ci sentiamo. Ok, ciao carissimo, ciao, ciao, ciao. Ciao. Signori, è così semplice come vedete poter andare in diretta e parlare con noi. E solo noi di Smav TV possiamo fare questo. Pure se tu non l'hai mai capito, o saccio non so niente più per te, però sono sempre innamorato di te. O saccio non so niente più per te, però sono sempre Benissimo, direte così, la voce di Rosario Miraggio con Io voglio a te per l'amica Milena da Milano. Palummella, zomba e vola, addò sta nennella mia. Nun fermarte pe' la via, vola e zompa a chella là. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincella tu. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincella tu. E benissimo, si va col prossimo brano che ci ha chiesto l'amico che è andato in diretta poc'anzi. Mi chiedeva un brano, l'ultimo, tratto dall'ultimo CD di Tony Colombo. Ho scelto per te Chi me trattena a Napoli, Tony Colombo. Un abbraccio a tutta la città di Modena. Nun è bello come a te, nun mi sape accarezzà, nun ha mai capito come faccio amore, nun va a perdere con te, che pavasse per sapere, chi mi tratta a Napoli, si ci vedesse, chissà che lacrime, chissà che mi dicesse poi parlarne te. Dove vestito voglio ancora, con te belle pure roba fatta amore, che capelli lunghi a faccia 'ncoppa 'o core, e stu lietto che profuma solo 'e te, nun te vestite voglio ancora, mentre che mi sta chiamando già mezz'ora, nun me voglio appiccicà, nun me fido d' pensà, che per colpa soia nun t'aggia cchiù vasà. E vote penso comm'è grande chist'ammore, tanto gruosso che me fa paura, paura ca dint' a nu mumento 'e debolezza me putesseno mancà chesti carezze. Giuro ca si nu juorno succedesse. Grazie mille, grazie assai, Befana. Ma che ci pensi a fare si proprio ieri ti tatuato a me dint' 'e pensieri. E poi ti volevo cchiù bene ancora. Dio a me mi ha fatto nascere con due cori. Io mo mi sento solo un miracolato. Perché? Perché in mezzo a tanta femmina a te ho incontrato. Nun te vestite voglio ancora, con te belle pure roba fatta Attenzione a Dumitta Mazz, Milena! Che capelli lunghi a faccia 'ncoppa 'o core, e stu lietto che profuma solo 'e te, nun te vestite voglio ancora, mentre che mi sta chiamando già mezz'ora, nun me voglio appiccicà, nun me fido d' pensà, che per colpa soia nun t'aggia cchiù vasà. Tony Colombo con Chi me trattena a Napoli. Quindi andiamo da subito online. Per fare il pushing sugli elettori creiamo un word of mouth. Addò sta nennella mia. fermate per la via, vola e zompa chella là. Vancella a dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Vancella a dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Palomella, vola vola, alla rosa di sto core. Non ci sta più bello giorno, cada vez sarà piacere. Vancella a dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Vancella a dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Una casarella pittata rosa, coppe camaldole, vorrei tenere. Peccerenella, o sposi a sposa, come una gondola, come per te. Tuppete, tuppete, mi riderassa, tu che di grazia vieni a rapire. Amore è facile, tutto difficile, se ha da succedere, succederà. Amore è facile, tutto difficile, se ha da succedere, succederà. Amore è facile, tutto difficile, se ha da succedere, succederà. Amore è facile, tutto difficile, se ha da succedere, succederà. Ma questi modi frigida, tazza caffè parita, sotto del zucchero e non pa maresina, e tanto che ci buca, e tanto che ci gira, o dolce sotto tazza fino a bocca ma arriva. Vorrei sapere perché se mi vedete, facete sempre faccia maneggiata, ma voi quando più brutta vi facete, più bella l'occhio mi va presentata. E mo non saccio se ve ne accorgete. Ma questi modi frigida, tazza caffè parita, E signori, si va con il prossimo brano. Che dice Vittoria? Mi può ripetere come si chiama il programma da scaricare? Grazie. Allora, ve lo dico di nuovo. Potete andare sul Play Store e scrivere Radio Caserta Web, tutto attaccato in piccolo. Vedete che trovate l'applicazione da scaricare in modo tale da poterci ascoltare dove volete. Il piacere che io vi chiedo di rimanere una recensione, quindi rimanete un commento quando scaricate l'applicazione. Grazie, è tutto gratis. Poi la novità, come potete vedere dallo scrollo, potete chiedere di iscrivervi al nostro gruppo di Radio Caserta Web su WhatsApp. Quindi se volete partecipare in questo favoloso gruppo, che ci sono tantissimi nuovi amici, scrivete il vostro numero nei commenti con la richiesta di essere iscritto al gruppo, che io poi vi scrivo automaticamente in serata, verrete aggiunto al nostro gruppo di Radio Caserta Web. Va bene, sono stato chiaro? Benissimo, salutiamo il duo Genio da Stoccarda. Dopo ti accontento, no problem. E si va col prossimo brano in programma, ce lo fa ascoltare il nostro Alfio B con il brano Vulis. Per te Vittoria, buon ascolto! Condividete il video ragazzi con i vostri amici, facciamo crescere questa radio, forza! Quante cose di me hai saputo prendere tra le tue mani e ne hai fatto molto di più, di più. Oggi non ci credo ancora, aspetterò domani. Quante cose di te ho sognato dentro favole che non ho mai letto, ma ora sei proprio tu, proprio tu ad accettare sì qualsiasi mio difetto. Volesse stare per sempre con te, a notte giorno soltanto con te, non mi importa di niente perché ce la faremo restando insieme. Pure se stava sempre così, stretta abbracciata, ma sente morire. E ti dirò che non c'è niente per me che valga più di te. Questa mia vita, lo sai, era del tutto normale fino a quando non c'eri tu. Senza pensarci ti porterò in posti dove mai hai sognato. Volesse stare sempre con te, a notte giorno soltanto con te. E non mi importa di niente perché ce la faremo restando insieme. Pure se stavo sempre così, stretta abbracciata, ma sente morire. E ti dirò che non c'è niente per me che valga più di te. Pure se stavo sempre così, stretta abbracciata, mi sente morire. E ti dirò che non c'è niente per me che valga più di te, di te. Ed era Alfio B con il brano Vules. Allora amici, un'altra novità, se voi mandate un messaggio su WhatsApp dove voi vedete la scritta che cammina, il 338, quello lì è il nostro WhatsApp di Radio Caserta Web. Allora potete mandare un messaggio vocale e lo faremo ascoltare per radio in diretta. Provateci, va bene? Però prima di registrare il messaggio vocale scrivete radio, io capisco che state in ascolto, va bene? Facciamo questa prova, vai! Palomella, zombe vola, accostare nella via, non fermarti per la via, vuole zomba che la la. Non c'è una dicere che io mi muoro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Non c'è una dicere che io mi muoro, palomma mia, palomma mia, vincella tu. Palomella, vola, vola, alla rosa di sto cuore. Non ci spacci, bello sole, cada vez sarà piacere. Allora vi ricordo che siamo in diretta su Facebook Live. con Smav TV. In contemporaneamente siamo in diretta anche su Radio Caserta Web. Basta scaricare l'applicazione sul vostro Play Store, scrivete Radio Caserta Web e potete ascoltarci dal vostro telefonino in tutto il mondo e dal vostro telefonino potete mandare un messaggio vocale su WhatsApp, verrete salutati, il vostro messaggio vocale verrà ascoltato in radio in diretta. Più di questo, ragazzi, si muore. E si va col prossimo brano, la voce è quella di Leo Ferrucci con il brano Te prepara a fa l'amante. E tu guardi dint' 'o specchio, vire l'ansia dint' all'uocchie, fai nu squillo cu l'anonimo prima 'e te preparà e nun sai po' che te miette, meglio 'o jeans o 'a gonna corta, stai pensanno mo pe scennere che scusa può truvà. Tu ca te prepara a fa l'amante, ca paura sotto 'e lente, chiure 'a porta lentamente, nun fai sentere 'o rummore, trase a vola 'int' 'ascensore, ca pe scala 'o può 'ncuntrà. Dint' 'a borsa nun te porta niente, sulo trucchi e documenti, ca so 'e cose cchiù importante, pe doje ore si cuntento, pecché 'a casa si vacante, nun vulisse cchiù turnà. Ciao fratellone, Nino Forte. T'annascunna tutte quante come fanno latitante, nun te fai vedere 'a gente, firma 'a macchina distante, pe te fa venì a piglià, pe te fa accumpagnà. Amici, abbiamo in chat l'amico Nino Forte, l'artista Nino Forte. Salutiamo il nostro artista. casa ci sta chi te vo' vasà, po' te vo' spuglià, nun ce 'o può negà, purtroppo l'hê 'a fa, ma sai recità, 'o bene d' 'e figlie. Tu ca te pripara a fa l'amante, ca paura sotto 'e lente, chiure 'a porta lentamente, nun fai sentere 'o rummore, trase a vola 'int' 'ascensore, ca pe scala 'o può 'ncuntrà. Dint' 'a borsa nun te porta niente, sulo trucchi e documenti, ca so 'e cose cchiù importante, pe doje ore si cuntento, pecché 'a casa sai vacante, nun vulisse cchiù turnà. Tu ca si mugliera e pure amante, t'annascunna tutte quante come fanno latitante, nun te fai vedere 'a gente, firma 'a macchina distante, pe te fa venì a piglià, pe te fa accumpagnà. Dint' 'a borsa nun te porta niente, sulo trucchi e documenti, ca so 'e cose cchiù importante, pe doje ore si cuntento, pecché 'a casa si vacante, nun vulisse cchiù turnà. Tu ca si mugliera e pure amante, t'annascunna tutte quante come fanno latitante, nun te fai vedere 'a gente, firma 'a macchina distante, pe te fa venì a piglià, pe te fa accumpagnà. Palummella, comme vola, addò sta? E benissimo, allora andiamo col prossimo brano. Abbiamo un, diciamo, un nostro radioascoltatore che è un artista, quindi sto parlando del duo Genio che ci fa ascoltare Vita Mia, anche se non è un brano napoletano, però lo facciamo ascoltare. Tutto per voi, duo Genio con Vita Mia. Voglio tornare ancora una notte con Francesca, poi partivo via dalla fiera, dalla festa, si apre la finestra, vedo un aeroplano, saluto la mia terra e mi vedo già lontano. Vita mia, vita mia, portami l'allegria che torno a casa mia. Vita mia, vita mia, portami l'allegria che torno a casa mia. Poi ho sentito una voce da distanza che chiama il mio nome. Diego, io ti cerco e non ti trovo più. Nessuno può cancellare i ricordi di mio padre. Treni ritorneranno, forse noi non ci vedremo mai più. Vita mia, vita mia, portami l'allegria che torno a casa mia. Vita mia, vita mia, portami l'allegria che torno a casa mia. Giungerà presto veloce ancora il mio nome sul palco mi risponde la voce di mio padre. La bicicletta in mano, il paese non è lontano, un bicchiere che mi scalda e la donna istriana. Vita mia, vita mia, portami l'allegria che torno a casa mia. Vita Allora il duo Genio con Vita Mia. Eccoci qua, comunque bellissimo, bellissimo rap. Però, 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 Genio, e fai troppo lungo sti canzone, eh. Mamma mia, è troppo lunga. 5 minuti e 25, anzi 5 minuti e 30. Dai, scherzo, Scherzo! Ciao Vincenzo Pinnelli, benvenuto. a chella là. Vancella a dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, dincella tu. Vancella a dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia, dincella tu. E salutiamo il nostro amico artista Vincenzo Pinnelli. Perfetto, ciao Enzo. E allora passiamo al prossimo brano. Prima abbiamo ascoltato un altro brano all'inizio di Nino Forte, ma adesso andiamo sempre con Nino Forte con il brano che piace tanto a me, Nino Forte e Cinzia Oscar con Si t'avessa perdere. Male, mi sento male, perché stasera è nata sera senza te. Cuore, mi sbatto cuore, tuo pensiero che non ti sa più. Grazie Vincenzo, sempre un piacerone ascoltarti. Dopo passo un tuo brano. Ora mia, si senta mia. Alfio ricambia, eh? Ma se dovesse perdere, io non volessi cogliere, ma volessi l'anima solo per un te perdere. Grandissimo il mio fratellone Nino Forte. Soltanto ti voglio bene capri e quest'amore resta tutta vita mia e tu mi credi se dovessi perdere io non vorrei cogliere. Sola, tengo paura, sarebbe inutile sta vita senza te. Sarà fatto, Enzo. Ti prego, giuro, che si ci appiccica non me lasci più, manca per ora e morirei, e tu lo sai. Ma se dovesse perdere, io non volessi cogliere, ma venisse l'anima solo per un te perdere. Dio, soltanto Dio, te voglio bene capravino. E quest'amore resta tutta vita mia e tu mi credi. Ah, se dovessi perdere, io non vorrei cogliere. Ma tu sai che se dovesse perdere, io non moresse collera. Stupendo brano, quello di Nino Forte e Cinzia Oscar, Si dovesse perdere. Amici, io vi ricordo che siamo in diretta con Smav TV live su Facebook e nonché in diretta su Radio Caserta Web. Basta scaricare l'applicazione, basta scaricare l'applicazione di Radio Caserta Web per poterla ascoltare. Quindi l'applicazione sul vostro Play Store, scrivete Radio Caserta Web. E in questo per adesso la potete scaricare solamente su chi c'ha non l'iPad ma sull'altro sistema, quindi Android. Quindi chi ha sistema Android può tranquillamente scaricare la nostra applicazione, va bene? Poi volevo ricordare una cosa molto importante, che per coloro, per tutti gli artisti che vogliono essere ospitati qui da noi su Radio Caserta Web e su Smav TV, possono tranquillamente contattare la nostra redazione. Palmella, come vola, accostata nella via, non fermarti per la via, vuole zomba quella là. Ancella dicere che io mi moro, paloma mia, vincella tu. Ancella dicere che io mi moro, paloma mia, vincella tu. Benissimo signori, adesso volevo farvi ascoltare un bellissimo brano di un carissimo amico, perché ho avuto modo di conoscere questa persona e averci a che fare artisticamente parlando, ed è un giovane, un ragazzo che merita tanto, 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 sia per la sua splendida voce, ma soprattutto sia per la sua splendida personalità, un ragazzo umile, e quel che conta in questo campo è l'umiltà. Sto parlando del carissimo amico Enzo Pinnelli con il brano La donna che amo di più. Questo brano l'artista Vincenzo Pinnelli lo dedicava interamente per la sua dolcissima metà. Enzo Pinnelli con La donna che amo di più. È un piacere averti ospite, Enzo, non ci sono problemi, basta avvisarmi almeno una settimana prima? A tua disposizione, Enzo. Chi lo avrebbe detto mai che mi innamoravo ancora, tu che dentro i giorni miei entri senza mai bussare alla porta del cuore. Giorno dopo giorno sai, cresce sempre questo amore, sono troppo preso ormai, non mi do una spiegazione, mi chiedo come mai non riesco a stare mai lontano da solo. Tu sei la donna che amo di più, nel mio mondo ci sei solo tu, spero sotto al tuo seno ci cresca un pancino che aumenta ogni giorno di più, perché quello che voglio sei tu, rimanere per sempre con te, invecchiare e vederti felice al mio fianco e sorridere sempre di più. Io non te l'ho detto mai, sei tu la donna da sposare, vivere sempre con te, giuro mi fa emozionare, quanti brividi mi dai, più di quelli che già sai, sto bene davvero. Tu sei la donna che amo di più, nel mio mondo ci sei solo tu, spero sotto al tuo seno ci cresca un pancino che aumenta ogni giorno di più, perché quello ridere sempre di più. Tu sei la donna che amo di più, che amo di più. Smav TV, la TV dei giovani. Smav in TV, diretta la TV live dei giovani anche su Facebook. Smav TV, la prima vera TV web. Smav TV, la TV dei giovani in diretta live anche su Facebook. Smav TV, la prima vera TV web. Perfetto, perfetto. Abbiamo così ascoltato La donna che amo di più. La voce era quella di Vincenzo Pinnelli. Benissimo. Allora, amici miei, io vi ricordo che siete sempre in ascolto di Radio Caserta Web e in contemporaneo con Smav TV su Facebook Live. Volevo solo ricordarvi che la nostra è una vera web TV professionale e nonché una vera radio, Radio Caserta Web, perché potete addirittura scaricare l'applicazione dal vostro Play Store. Fatelo perché è importante, portateci con voi. Palmella, zombe vola, addo sta nella mia, non fermate per la via, vuole zomba che la la. Vancella dicere che io mi moro, palomma mia, palomma mia. Allora signori, andiamo con il prossimo brano, si tratta di l'ultimo singolo, uno dei due, perché Alfio B ha fatto due nuovi singoli in questo periodo e questo qui perché ne ha fatto uno in versione inglese, uno in inglese e uno in napoletano a modo suo. Quindi ascoltiamo l'ultimo singolo di Alfio B, scritto da lui, musicato da lui e cantato nonché da lui. Il titolo di questo brano è Sto chiù queta, Alfio B. Strignami sti mani e parlammene rimane. O tempo come vento e freddo e trase dint' l'osse. Fui, fui lontana, lontana chi si guai, lontana sti pensieri, lontana giù ieri e mo che fa? Se ti dico mi sono innamorato proprio di te e mo ci sta. Sta voce non da perdere e non te lascia. Con te sto più quiete, con te sto più quiete. Ancora pe ce 'nfonnere dint' 'o mare e po' vire chiano chiano schiara 'e juorno schiara 'o core schiara l'anema e mo che fa si te dico me so 'nnammurato proprio 'e te e mo ce sta Sta voglia 'e nun te perdere e nun te lassà. Cu te sto cchiù cuieta, cu te sto cchiù cuieta, cu te sto cchiù cuieta, cu te sto cchiù cuieta. Ma Fiorellino o Fiorello, fammi capire. Mo che fa si te dico mi sono innamorato proprio 'e te. E mo Rosalia, fammi capire, Fiorellino o Fiorello? E nun te lassà. E mo che fa si te dico mi sono innamorato proprio 'e te. E mo ci sta sta voglia 'e nun te perdere e nun te lassà. Cu te sto cchiù Ah, ecco, va bene. Cu te sto cchiù cuieta, cu te sto cchiù cuieta, cu te sto cchiù cuieta. Ed era così la voce di Alfio B con il brano Sto cchiù cueta. Palummella, zompa e vola, addò sta nennella mia. Nun fermarte pe' la via, vola e zompa a chella là. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Palummella, vola vola, alla rosa de sto core. Nun ce sta cchiù bello sciore ca t'avess' 'a dà piacere. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Vancella a dicere ca io me moro, palomma mia, palomma mia, dincello tu. Na casarella pittata rosa. E andiamo col prossimo brano richiestoci da Rosalia Gippetto che mi chiedeva un brano a piacere di, di, di Nino Fiorello. Scelto per te Nino Fiorello con Pazzo di lei. Tu sei quello che ho sempre voluto per me, sei l'incasso del cuore che ormai vive di te. Io ti porterei a danzare un po' sul mare stasera. Io ti guardo e poi penso sono pazzo di lei. Tu che aria che respiro, cosa hai fatto lo sai. E te voglio perché Amici, allora Chiedete di essere iscritto al nostro gruppo, il gruppo di Radio Caserta Web. Per poterlo fare inviateci un messaggio su WhatsApp al numero che vedete scritto nello scrollo. Vedete? C'è uno scrollo? Quello è il numero del nostro WhatsApp di Radio Caserta Web. Per poter partecipare in questo gruppo basta iscrivervi, vi devo scrivere io. E per poterlo fare mi occorre il vostro numero di telefono. Ciao Francesco De Luca. Sono uguali a quei sogni che vedo nei film. Tu sei il mio pensiero fatto di un amore vero. Tu sei il destino per me. Il mare che diventa sole, insieme a te, la sabbia che diventa cuore. Solo tu, come fai sti cose amore, vieni qua. Non esistono donne più belle di te. Il cielo che diventa rosso, come te, le mani sopra il tuo rossetto. Noi a te, damo sfoglio da stasera, che voglio fare l'amore tutta notte con te. Il cielo che diventa rosso, come te, le mani sopra il tuo rossetto. Noi a te, damo sfoglio da stasera, che voglio fare l'amore tutta notte con te. Il cielo che diventa rosso, come te, le mani sopra il tuo rossetto. Noi a te, damo sfoglio da stasera, che voglio fare l'amore tutta notte con te. Na, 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 na. Na, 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 na. Ed ero così Nino Fiorello con questo bellissimo brano per l'amica Rosalia. Allora signori, vi ripeto, se volete far parte del nostro gruppo di Radio Caserta Web su WhatsApp, basta che voi al numero del nostro WhatsApp, che è quello lì che vedete nello scrollo, il 338, mandateci un messaggino col vostro numero di telefono con la scritta voglio essere aggiunto al gruppo, e io vi iscrivo al gruppo di Radio Caserta Web, così sarete sia aggiornati delle nostre trasmissioni in diretta e anzitutto conoscerete nuovi amici, perché questo è un gruppo di tante persone che si chatta tra di noi, quindi è molto molto divertente. Bene, io vi propongo l'ultimo brano della serata, poi ci sentiremo domani sera alla stessa ora, alle ore 18. L'ultimo brano ce lo fa ascoltare Enzo Caradonna, Mauro Nardi, Franco Moreno e Enzo Di Domenico, con questo bellissimo brano dal titolo Jesce Sola, ultimo brano. Jesce sola, piove solo tanto rinda chi sti cuore, sentimi ferito guarda c'è calore, non raggiunta sta oscurità. Jesce sole, rinde tempeste non è tutte mare, Regalancelo tu nu poco 'e pace Sti core vienono a scarfà Seppellimmo 'o male sotto terra A che servono 'sti guerre Simmo nate pe' fa ammore Ma si 'o figlio accide 'a mamma E si 'a mamma accide 'e figlie Chi ce po' venì a salvà? Tutto è fernuto, hanno sbagliato, 'a terra a piezze l'hanno tagliato, l'hanno distrutto, s'è consumato, nun vive cchiù. Tutta 'na vita chiena 'e peccate, stammoce accorte, l'ora è arrivata, già steva scritto, c'era avvisato pure Gesù. Jesce sole, caccia 'sti nuvole nere, fammi guardà l'azzurro 'e chistu cielo, cu 'na speranza 'mpietto a me. Dio si se potesse tornare aret, senza l'ombra 'e nu peccato, senza cchiù nu carcerato, senza guerra né soldato, abbracciato uno con l'altro, ma è nu suonno e niente cchiù. Tutto è fernuto, amma sbagliato, 'a terra a piezze l'amma tagliata, l'amma distrutta, s'è consumata, nun vive cchiù. Tutta 'na vita chiena 'e peccato, stammoce accorte, l'ora è arrivata, già steva scritto, c'era avvisato pure Gesù. Buon pomeriggio a tutti, edizione straordinaria del TG1 per darvi conto di una drammatica notizia che arriva da New York. Due aerei si sono schiantati sui due grattacieli del Twin Tower, 8,3 della scala Richter, a 19 km di profondità nell'Oceano Pacifico del Sud ha scatenato una serie di onde anomale spaventose. Alcune ore dopo le onde, alte fino ad 8 metri, si sono abbattute sulle coste delle isole abitate da 65.000 persone. Quando l'allarme tsunami è stato revocato, interi villaggi erano stati spazzati via. Siamo innocenti, non c'entriamo niente. Olindo Romano e Rosa Balfi, marito e moglie, sospettati di essere gli autori del massacro di Erba Cicci era in carcere con la Franzoni. Valeria Franzoni è stata arrestata ed accompagnata alla strage del bolognese della Bozza alle 2.40 ai voli del Paolo dei Carabinieri. Buongiorno, edizione straordinaria del TG1. Una forte scossa di terremoto ha sconvolto l'Abruzzo, in particolare la grande provincia dell'Aquila. Jesce sole, regalancelo tu nu poco 'e pace, sentimmo friddo. Benissimo! Allora, Joe Casanova, se vuoi essere aggiunto al gruppo, basta scrivere aggiungimi, ok? Allora, andiamo con i saluti. Palummella, zompa e vola, addò sta nennella mia. Nun fermarte pe' la via, vola e zompa chella là. Vancella a dicere che io mi moro. Allora amici, come al solito, se questo programma vi è piaciuto, ditelo agli altri. Palomma mia, Se non vi è piaciuto, ditelo a me. palomma mia, dincella tu. Vancella a dicere che io mi moro. Palomma mia, palomma mia, dincella tu. Amici, vi do la mia più cordiale buonasera, la mia più cordiale buonanotte, il tutto è rimandato per domani alla stessa ora, alle ore 18. Intanto scaricatevi l'applicazione di Radio Caserta Web sul vostro Play Store, scrivete Radio Caserta Web, scaricatevi l'applicazione, è tutto gratis eh? E potete ascoltare la buona musica di Radio Caserta Web e nonché di Smav TV perché collaboriamo, siamo lo stesso titolare di Smav TV e di Radio Caserta Web, quindi potete ascoltare le nostre repliche, la nostra musica. Inoltre potete essere partecipi al gruppo di, su WhatsApp di Radio Caserta Web e per potervi iscrivere basta mandare un messaggio al numero che vedete nello scrollo adesso, al 338, con la scritta Cleo aggiungimi al gruppo. Vola, vola, alla rosa. A tutti buona serata!